Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ka jeno ke tekwa letsatsi la Afrika. Afrika ena eo re phelang ho yona. Afrika ena eo re reng mona ke habo rona. Afrika ena eo re reng re tla shwela mona. Re tla bolokelwa mona. Re tswaletswe mona. Ka jeno Afrika ena e a ketekwa. Empa e o kae Afrika ena? E eme kae Afrika ena? E etsa eng Afrika ena? E etsetsa moahi wa yona eng? Ke efe ntho yo moahi wa Afrika a ka buang ka yona? Manto Mofokeng a dumela. Mapule le wena re a o dumedisa Teboho, le wena Khotso. Mause dumela o sengwana Nthabi dumela. Mapheko dumela hle, le wena Jemina. Le fule ka pitseng. Re mathateng ana o re leng ho ona ka jeno hobane pizza ya Afrika mona phewa ke batho ba bangata haholo. Ke batho ba bangata haholo ba leng haufi di pizza ena. Ke batho ba bangata haholo ba tshwarang pizza ena. Ke batho ba bangata haholo ba tshwereng risepe ya pizza ena. Ke batho ba bangata haholo ba tshwereng dinoko tse fapaneng haufi di pizza ena ya Afrika. Ke ka ho leng tjena. Ke ka ho dithunya di sa kgutsing. Ke ka ho dithunya di dumang. Ho ka bua sekgowa, ha bua sekgowa sa King George, ha bua sekgowa sa Queen Elizabeth, ha bua sekgowa sa Princess Henry, ha bua sekgowa sa mang, sa bua ka moo se buang ka teng. Ho na le ntate a qetang ho bua re buile, ke kgathetse ke dipuo. Kgale re bua. Moetapele e motle ya bukeng ya dibuka e tla o fa karabo. Ya bukeng ya dibuka, buka ena e tla o fa karabo. Pizza ya Afrika e phewa ke batho ba bangata haholo. Ha o batla ho e bona hore pizza ena ha e kgone ho butswa, ya makeisheneng moo re phelang teng, o ilo e bona hantle hore pizza ena e etsang. Ya makeisheneng o ilo bona moo re phelang teng, o tlo bona hore pizza ena ke buang ka yona ha ino o butswa. Ho tla ba boima hampe re butswa ke batho ba bangata haholo ba leng haufi le pizza ena. O tsamaya o ilo sheba hore na Paula ena ena e kgonang ho futhumatsa batho hore ha e kgone hobane ke batho ba bangata haholo ba leng haufi le Paula ena. Ke ba bangata haholo ba iphunyang masoba ba mme ka tsile jwalo ba lematsana. Ha ba lematsana ebile ba ya hloyana. Ha ba hloyana ebile ba lwantshana. Ba be ba lwantshane ka setjhaba. Ba lwantshane ka setjhaba. E ra ba hloyana ka taba tsa bona. Ba kenye setjhaba hare. Ha bana le letswalo la hore ba ka kwala metsi, batho ba seke ba fumana metsi hore setjhaba se tsebe ho lwana. Ke hobane Paula ena he lokelang hore be iphungwa ke motho a le mong ba bangata haholo ho yona. E be ke late Tumi Mkokstad mme a ke molata ke rorisa morena ka hore banna ba neng ba le tlase mpeng ya lefatshe ba tswile ba phela kaofela ha bona. Ke phamisa matsoho a ka ke re Modimo motle wa rateha. Sena se etsaetse ka mona ka Western area matsatsing ana a shweleng. Ka ho thwe banna ba 200 ba 10 a itseng ke mona ha ba so tswe morafong. Empa hobane Modimo ke Modimo wa mehlolo ba tswile kaofela. E reng ke lefese fela banna, ke lefese fela. Nka ya kae le kae. Hallelujah. Dumela mo mamedi e motle lenaneo ke la makgulong a matala. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Motho motle lenaneo lena ke la hao, ke lenaneo le buang le wena, ke lenaneo le qoqang le wena. Khotso ya re ka pizza ra kopana le lefu le ka ra pizza la re qeta
la re qeta lefu ka pitseng ba hweletsa batho ba hweletsa ba re jo mo profeta lefu le ka pitseng bothata bo boholo bo re leng ho bona hona jwale ke pitsa ena lefu le ka hara pitsa ena ha ona ntho re ka ha re kgone ho phela re kgone ho ja lefu le ka pitseng le ka mona ka pitseng bothata bo boholo ke bo ha ona mo re tla teng ntho e teng ka mona batho ba bangata ke bo tsebanyane ba tseba haholo mme jwalo ka ba tseba pitsa ya bona ya tja ya nkga pitsa ya bona ha eno butswa ha ona motho a tla kgona ho ja pitseng ena bane emile mong wa tseba nokonyana se watlang ka sona o bua ka mo se leng ka teng o bua ka mo se ka etsang tjena o bua ka mo se ka etsang tjena o tsele ntho tsena kaofela pitsa e be ntsho pitsa e nkge e be tala e be ta pitsa e be khupetsu ke batho ba bangata ba ipota-potang pitsa ena bona Afrika e futsanehile jwang lefatshe lena kaofela ha o batla mo bofutsana bo leng teng o tla Afrika ha o batla mo bofutsana bo leng teng o tla Afrika dinaha tse ngata tse futsanehileng di mona Afrika ha bo Gauta le Silivera mo na leng Gauta mo na leng Silivera mo na leng Mashala mo na leng ntho ye nngwe le nngwe e hlokang mpeng ya lefatshe empa bofutsana bo mona bo yang ya Malawi ba tla o jwetsa ka bofutsana ya Niger ba tla o jwetsa ka bofutsana ya Madagascar ba tla o jwetsa ka bofutsana ya mona Central Republic of Africa mo kileng a hlokala masola rona teng ba tla o jwetsa ka bofutsana ya DRC e ruileng haholo ka Gauta Silivera time o ka di bitsa kaofela ba tla o jwetsa ka bofutsana ya Cheta ba tla o jwetsa ka bofutsana ya Liberia mo na le ntaimane tsa mefuta ba tla o jwetsa ka bofutsana tsatsi le leng o qoqele pale e nyane fela tsatsi le leng tadi ya kopana le mmutlanyana ono mosweu ono motla tla fumana ba o ruile ditoropong mona
Tadi ya botsa mmutlanyana re monna. O batla mona. Ara monna. Ho etsaetse phoso hore ke tswe mo ke dula. Empa ona le ntwe mmakatsang ka wena. Ke o fumana o ntso tsamadinyana ha o mona man. O nonne monna tadi o motle. Ke wena o phela kae monna o le motle o nonne kana re. Nna ke phela Scomblas. Ke tjho dadi. A re nna ke phela Scomblas. A re he monna nna o tsebe hona jwale. Ke lapile jwang ha mpona ke le mona le wena o mpotsa ka a re ha ya dijo tseo ke di jang o keke wa dija. Wena wa bonahala o fuwa dijo ka nako mme ke kopa hore o tsamaye mo ke kopa hore o tsamaye mo o tla fetoa dijo mo o tla ba ka pitseng mo ha o ba palwe mo tsamaya motlanyana tsamaya a jwale wena a ra nna ke phela monate mona a re mona mo ke phelang teng mo a re dijo di lahlwa fela mona a re mo go lahlwa fela ke a phela ke a ja le bana ba ka re a iphelela a re mantsibuya mona teng go monate di a duma ha ona motho ya kgathatsanang le rona a re ke phela Scomblas a re teng mantsibuya o monate le o feta a re le motsheare ha bayo a re empa go na le ntho e etsang gore ke phela monate ka o fetisisa Scomblas ke tadi e qoqa le mmutlanyana e re go na le ntho e etsang gore ke phele ha monate jwang ke phela monate ka o fetisisa Scomblas ka ro ka tametsa bana ba ka bana hantse re qoqa ke o fa palinyana ena ya bo e ka ro o ka ba tametsa ba ke ba mamele jwale kana go mutlanyana ona o tshuile o motle o moso o tshuile e no ra wena o fetjwa kana go ja monate o re nna mona mo ke phela a ra ona ntho e ke sa ije mona a re na ko nngwe goba o a tseba jalo ga ke le tadi ke rata le dipampiri a re ke di ja monate jwa a re pampiri tsa mo ke di ja monate jwa a re la ile re kutlwa ke la ka tsa nama le mona ke a ifumana ha ke batla ho nkgang mona ke a fumana mona a re bile le metsi mona ha ke na bothata ba metsi a matha fela mona jwale na kong ke kopana le ona na nkgang mona ebe ke yanwa o tla tadi ha o bone bile ha ke kule le o kula a tisitse le masole ya ka mmele jwalo ka tadi ha o mpona ke nonne ho na le ntho e etsang ke phela monate ka o fetisisa kwana ha ke utlwe le monko wa yona a re le monko wa nthwena ha o yo mona mmutlanyana a botsa re ye monna wena o ntse o re o phela Scomblas ya lekeisheneng mona wena ha o bona gore bana ba ka ba bangata ka nako eno ka ise madinyana ditadi hae ka ise madinyana gore ho tsabea fela a re ntho e tsang ke phela monate hona le ntho e ke sa utlwe monko wa yona kwa hano mmutlanyana a botsa ha utlwe monko wa ha ke qeta ho fapa lena ke tlo ba palla pina e binwang ke hlengwe mhlaba go tloa mona ke tla lata moruti maine
dimakatso re amen hallelujah a re ntate Motaung wa tswa ke dutse le wena ko mametse a re hona le ntho e tsang gore go be monate mona mo ke phelang ha ke utlwe monko wa yona ha iyo ha ke ibone ntho eo ke ka ho ke khonang ho etsa ka mo ke ratang ka teng kwano mona motsheare ke ja ntho e ke ratang bosiu ke ja ntho e ke ratang he ya bua tadi ya ba ya ema etsa tjena tadi bana ya re mohatlanyana wa yona motlanyana wa paqamela a go re ke mamele taba tsena a re ntho e siyo kwano eo ke sa e boneng ha hona katse mona a re ha hona katse a re ha hona katse mona ha hona le monko wa yona ha ke so utlwe monko wa katse mona a re a ke re wa tseba gore katse mphidisa bohloko jwa a re jwale ho wena mane o ke wa mphumana hobane ke a tseba o phela le katse mo katse di teng mo wena mo o dulang teng motlanyana mona ke ja ntho e ke ratang a re ha ile la bohlano bo Moqebelo ke ya pampiri mane ke tla ja hore pampiri ena ke tla ikokona pampiri ena ke tla nontsontsa pampiri ena ke tla tsontsontsa pampiri ena ke tla kenya menunyana na ka manyane ke re menu ho be monate ke itlalle pampiri ena ha una katse hona le monko wa yona ayo ha hona le monko wa yona ha ke so bone le mo e hatileng teng ha hona le nnala tsa katse mona ha hona le menwana ka ha iyo nthwena ke iphelela monate ke etsa ntho e ke ratang ka nako e ke ratang mamela momamedi yaba ena ile ya ntlhola moruti maine ile ya ntlhola yaba mmutlanyana ore ho tla jwang ore ha hona katse mo are utla tadi ring tadi ire mona mo ke phelang mona skomplase mona inkasina mona mokilo batho ba mona ba e batle katse a re teng ya ba katse ntsho ba e bola ka sehlogo a re ha ile katse e putswa a re ba e batle katse a re jwale batho bana ba etsa hore ke etse ntho ka hantle ho ya ka moo ke ratang ka teng ke etsa ka moo ke ratang ka teng mona a ba e batle ke bona bana he ke bona ba disa ba ka bana he batho bana mo ke phelang teng ba ntisitse hona ha ba rate katse he ka o sebela ha ba batle katse motlanyana nna ke phela le yona katse man mo ke dulang teng na go mo idula ka tlung e jang are wena tsamaya monna mona ba ka o bona o ya pitseng wena ara ba ka o bona mona o ya pitseng gona o mpotsa ntho tse ngata nna ke iphelele ha monate mona mo snang katse mo snang le monko wa yona mo snang le nala tsa yona mo snang le meno wa yona a tsamaya
tsamaya wena wa thinya motlanyana. Mo aye mong kwano Afrika Borwa ya reng nna mohlorisi wa ngwanaka ke mmone ba monka ba molata ka mora matsatsi a mabedi ka mmona hape a sa feta mona ka mmona feta mona ngwana ha robale ha phumole hona le mo aye mong hona jwale ha ke bua jwalo ka ke bua Teula miyokho walla. Teula miyokho hona jwale walla. Ora haisa liki ema. Ngwanaka wila bulawa ka sehloho. Mme ke tseba le molai wa hae. A re mpa ho bima hore molai ena wa hae ha ke tsebe ke tla etsa jwang. Hona le ya tjhong jwalo, hona le ya na leng sello seo hona jwale, hona le ya llang ha bohloko. Matsatsing ana a fetileng sello se bileng seholo kwano Afrika Borwa ebile ha monne mong o no thwe ha na molato ila ba sello se seholo ha ba halla le bona ba ithutile molao ba tseba molao ba iputsa Jesu ke morena pizza daddy papalla mani ai utlwi monko hona le monko o sa utlwing kena metseng ya rona hohle kena metseng ya rona ya metseng ya momamedi tsamaya o ye metseng ya rona ke tsamaya hle o kene makeisheneng a rona tsamaya hona le ntho e nngwe hape moruti maine jwale ke tla ho wena Luka hona le ntho e nngwe hape eo ke kopang hore ke bue ka yona pitseng ena batho bana kaofela ba lempitseng mona ba tseba ke ditsebanyane ba tseba ha hona ntho ba sa itsebeng me le ho bua ba tseba ke dipemtshete dilo Afrika ena kaofela ke dipempe dilo ba bua ba tseba mongodi e mong wa le montsane tsa bo 1460 o ile a bua tabeng nngwe ya re hangata ha o ka ba tsebanyane o bua haholo hobane o le tsebanyane a re mpa hona le ntho e sa buing a re bohlale ba morena Salomon ha bo bui bo a mamela a re bohlale bo modimo ileng a mo a leng a bo fa morena Salomon ke bohlale bo mamelang bo utlwang bo na le ntsebe a re tsebanyane ha ina tsebe e khona lo araba kana go buisana ya o araba lo rwaka ya o rwaka tsebanyane sheba momamedi a ko pote fela o potolo ya o kene hohle ke re wena o kene hohle makeisheneng kena hohle metseng ya rona hle bathong ha ke bui hampe mona ke bua nnete ho alwana ka di counseling batho ba alwana ba chapana ba rohakana o tla utlwa o bitswa tlhapa motho a roa kwa ka mmae ke ntho tseo bana ba rona ba di shebellang le mona di tshwantshong tsena dipokopoking tsena tsa maranrang
batho ba baholo ba roakana, batho ba baholo ba kore ho sena ya batlang ho mamela ke itse ho wena bohlale ba morena Salomone bo ya mamela empa tsebanyane betsa tlhapa. Bohlale ba morena Salomone bo ya mamela. Ke ka modimo ile nga mo fa bohlale. Hobane bohlale bo ya mamela. Re se re buile ntho tse tharo. Re buile ka pizza ena. Ke lata moruti maine ke tla etsa jwang? Lefu maine o moyeng tate Khotso. Ntate Motau. Lefu maine o moyeng moruti wa ka. Ka jeno o tla ba thata o fetisa manane ohle. Ehle maine o reng jwang? Dintho di tla batla di lohlalohlana. Ha di lohlane ngwaneso. Hoba mo a dileng teng o ne o kgwaela taba tsa bekeng e fetileng. Lefu le ka pitseng Kakata. Ntate Motaung leihlo la hao le ile la akaretsa Afrika. Hese. O re ke Afrika e ka leboya kapa e ka bophirimela kapa Afrika e ka botjhabela kapa tlase e ka borwa. Hallelujah. Bothata ke pizza. Yes. Ke sa batla ho phetha hape hore ke mana tse rileng ra di bala bekeng e fetileng di ile tsa sisinya dikantoro tse kgolo. Bahlomphehi ba dula fatshe ba re na le utlwile lenaneo la makgulong hore bothata ke pizza. Hape bothata ke hore moprofeta hare ba ngwatheleng Tsamahla mon. rona re ile ra etsa ho fapaneng le ho ra ingwathela. Ntate Motau mo ke batlang ke eteng re tla be se ke kgwaela hona mo ke taba ena ya Mutlanyana. Maine. Mutlanyana le Tweba. Hai. Ha ke tsebe hore na dikamano tsa bona tsa pele na di jwang. Tsamaya monna maine. Empa re fumana dimelo tse pedi. Hallelujah. Dimelo tse fapaneng. Ntate Motau puisanong ya bona momamedi ke kopa re ke re etele pale ena hape hanyane hobane ho na le mo re yang teng. Yes. Ha ba kopana Ntate Motau le ha marangrang a la batlang phoka empa ke a dumela ke fumane pale hantle ha ba kopana. Yes. Mutlanyana o re monna e wa tleile mane o eme hantle. Bona molala ha o na moka. Yes, amen. Monna ke shebile le dimpa tsena tsa hao. He monna o phela kae bo bona nna na ke jwa. Hallelujah. Monna ke batla ke tsapile empa ke bona ntho tsa hao di akanya. Ntate Motau ke kopa re ke re fete hape ke a tseba ho pheta mohlala ka re ke a belaela. Ntate Motau Moruti. ako utlwe ya pele ke kopa momamedi ai ele hloko. Okay. Ke kopa momamedi a utlwe a ke tsebe na ke tla e beha jwang confidence. Yes. Ya utlwe ba ena le yo. Maine. Confidence. Momamedi ke kopa re ke re utlwe hore na e reng ha ala Tweba. Mme ke tlo bua ka dintho tse Tweba sa kanya di bua ha le nana o le na le tswela pele. Kakata mon. Ntate Motaung Tweba e re nna ke phela mona mo ke phelang teng. Ore ke Mshana's complace. Nna ke Mshana katse, Mshana's complacent. Mamela monna ke jang thwe ke rata. Maine hle. Ka nako e feta pa efe. Kokore ke na le kgetho e monna mamela mona mo ke dulang teng lekeisheneng. Mamela ke jang thwe ke rata. Yes. Ke jang thwe ye mo le mo di jwa di le siyo ha ke na bothata ke switcha fela ke ya dipampiri. Yes. Dipampiri a di le siyo ha ka kena ka tlung ka thola phofu kapa dijo ke a ja ha ka kena storong mo beilwe mpone kapa koro ke a ja. Yes.
bolela ntate Motang o na le more yang teng obane ke lakatsa re ska ba ra lahleha paleng ena ha re tsamaye Maine obane e fupere setshwantsho sa more yang teng ntate Motang ha e qeta tweba e re hey le metsi a mangata Maine man ha mathansrateng mona wa bona ntlunyana ya udimo ka pele mono ho na le pipe e tabuileng Maine ke inwella metsi ka tsela ke sa hloke mohlang ba kwetseng ke a tsamaya ke a kae hona le peipi ya dikgwerekgwere e ntse tshikgula ke na hona mo wa bona le masole ya ka mmele monatile a matla ke monanwang le metsi a surish au soga Maine yes tate Motaung momamedi ha ba o nahana hore re tshwere taba ya mmutlanyana le tweba o tsebe re ya tla hona jwale tate Motaung tweba yena e bua ka sebete bua confidence tate Motaung o na le bothata bo re tshwanetseng re bolokise moruti Maine ema hantle le naneo la makgulong ho na le taba e re tshwanetseng re e lokise confidence ya o tweba yena e nang le yona yang sosa ntate Motaung confidence ya o tweba yena e buang ka yona ntate Motaung ke a tseba harabeka lenaneong la hao ho na le nako ya hore mo ko tshware ha ba kutle ke kopa ko tshware ha ba kutle ka jeno o konke khaolo ya pele re eme tsemaneng ya bone le phepe ya makgolong a supileng mashome a mane a nang le metshemmedi momamedi ho na le ntho re tshwanetseng re lokise yes ha ba kuke khaolo ke ya pele or ke kae ha ba kuke 742 ntate Motaung emisa fela hona moo 742 momamedi ke a teng hey Maine ba tlile o ntshwara moya wa ka o no le hole haholo 7 ke ho yona moruti wa ka ntate Motaung ha o ya ho yona ke kopa re fitisena motho ena mutlanyana o ntso bua le yena yes empa tweba ena le maipolelo moruti Maine tweba e a ipolela kapa etsa confession o ya tsama Maine eri wa bona lebaka leo ke dutseng hantle yes ho na le ntho ke sa e utlwi ho na le ntho ke sa e bone ho na le ntho ke sa e fofonele tweba yena e phahame ntate Motaung bane e bua ka di-senses ore ha ke bone ha ke utlwa ha ke fofonele mutla wa botsa na o bua ka eng ore ka se ha e mona ore ha ke bone ha ke utlwe ha ke utlwe le phoka la yona ka se ha e ha ba kuke khaolo ke ya pele temana ke ya bone temana ya bone ntate Motaung Maine le phepe ke 742 ka baka leo molao o robetse emisa hona moo ntate Motaung Maine o etsa jwang man ka baka leo molao o robetse ntate Motaung ke kopa ke toloke Maine Bibele ha ere molao ha uyo Bibele re ha wa fitiswa dibilo e bitsa di white paper le di green paper ha ya bua ka tsa molao o fitisitswe ke parlamente molao tempa paso hore ka tsebe sio paso re tweba yetsa jena molao o robetse ntate Motaung temana ena e thetsa pelo ya moruti Maine molao o robetse ke utlwile o bua hore maobanyana mona ba ne ba maketse hore diqeto tse nkuweng ke difeng molao o robetse moruti Maine Afrika Borwa ya senyeha molao o robetse tsamaya Maine seng hore molao ha o yo o teng empa molao o robetse o bona tweba yena e phela jwang bona tweba e ja ntho sa e rateng tweba yena e ja di-drugs e rekisa di-drugs ba molao o robetse tweba yena e etsa ntho e ratang e a phunya mekotla e etsa jwang ke tseba tweba yena ntate Motaung ka house breaking tweba yena
molao robetse molao robetse ai molao robetse molao robetse a se rona momamedi le ntso la modimo le shojalo molao robetse molao robetse molao robetse ntate Motaung jwale ke phopholetsa dikantoro le tsaba motšhotšhisi ke a kena oh ke ya dikantorong tse hodimo tsa bahlomphehi molao robetse empa molao o robetse Moramaine ntate Motaung ntate Maine jwale o thitsitse pelo ya ka jwale e ka re nka lata mo ke buisanang teng le bo majoro mo ke buisanang teng le makhanselara o tla ba re bothata bo boholo ke di-bylaws o tla ntse ba re bothata bo boholo ke di-bylaws ha rena di-bylaws molao o robetse makeisheneng mo re phelang teng molao o robetse fast asleep slap and slap molao o robetse man Date Motaung ha se rona re ngolletseng Bebele momamedi haeba wa ipotsa re o kae re o moprofeta Habakuke yes kaulong ke a pele temana ke a bone yes ha ekaba hona le ba hlomphehi ba e mametseng ha ekaba hona le ba dutseng ditulong tse phahameng ba mametseng ba ke ba otsetse ba ba molao robetse jwale Date Motaung ha tswela pele Habakuke hore ha ho sa ahlolelwa yo kahuluka bua Maine ntho ha isaleyo ha ho sa ahlolelwa ka ho loka hobane molotsana o dikile ya lokile hobane molotsana o dikile ya lokile mme kahlulo ya khopamiswa Date Motaung re ntse re le tabeng ena ya tweba e buang ka sebete se sekana ai Maine a khona wa ba a kene kele o kae mzanze ba ne ba tlo re tweba ena le neve ya hore e bue dintho di le jwalo tweba ena le sebete sa hore maemong a jwalo e ba ikotla sefuba dintho di senyehile hoba e dula e tswelella e phomella hobane molao robetse Maine bana koma ile ntenta Date Motaung ne ke batla hore re change sefofane re tshware flight e nngwe hona le mo re tshwanetseng re ete molao robetse bona batho ba etsa dintho tse ba di ratang o amme di-bylaws re ko bolelle di teng empa molao robetse Date Motaung re di beile di-masepaleng di-bylaws empaneng ba tlaetse bua mantswe yana ba re Date Motaung ha dina matla lekaneng ntate tshwarahanyane fela re mabenkeleng a khona mo mamedi ha o sa mamele magulong o tla ikutlwa Lesedi FM ke molelo molao o robetse yo Date Motaung Maine momamedi ha ke tsebe hore na o lena ha le se le fitile 40 ya dilemo Maine o tsebe re sa ho 40 ya nang le motso le mo kakata mme re ntse re nyoloha ka matata sa thuso ya moya o halalela molao robetse Date Motaung ke kopa ke etele tweba ena hape a ko etele tweba ena Date Motaung ha o mametso re e ja ntho e ratang ka nako ye yona e batlang ho e ja ka ena kore e etsa ntho e ratang e etsa ratas hona hore bolella hore molao ha o yompa mo ke yang teng ke mona bua ntate wa tseba hona le dikatse tse leng ditweba moruti Maine o reng jwale tweba yena ha e bolela hore momamedi o tlo re utlwa ha e bolela hore katse ha e hona le ditweba tse hlaileng le dikatse Maine a ke utlwisise Date Motaung ke bolela hore tweba yena ha e re katse ha e bolela hore nnete kore hona le diphofo tswana tse o itsweng ke dikatse empaneng pelo ya tsona ke ditweba bua Maine bua jwale le ha o ka wa e beha mono
hore ke katse ke batla o bolella hore appetite ya yona ke ya tweba. Na o ka e beha mono wa re dula mona katse empa ena le appetite ya tweba. Ntate Motaung e etsa ntho e tweba e etsang ke ka ho tweba e etsa ntho e ntseng e etsa ka nako tsohle hobane katse ya le mo Ntate Motaung moruti maine e phete ena le appetite ya tweba. Ke ka ho re bona ne ka molao o robetse a ke katse ya le mo ka nnete takatso ya yona ya dijo ke ya tweba. Ntate Motaung hona le mantswe ke tshwanetseng ho ya ho mme ke ya hona ka mantswe ya rena Afrika Borwa ke ya dula e le tjena. Afrika Borwa ke ya phela tjena. Ntate Motaung re a akaretsa hlakore la Sadeke. Ha sheba Sadeke fela ha re o tla Afrika kaofela o ke ha dula ho le tjena. Okay. Ntate Motaung re ile ra lwana madi a ile a tsholoha bo ile ha ba hobe batho ba ya di tjhankaneng ra ya di hleke jwale o sere le tshunyana Ntate Motaung. Mamadi utlwana no la makhulo E bua mai. Ntate Motaung mathela bukeng ya bobedi ya Petros Aina Paulo ke ya bobedi temana ke le shumelena le motso o robong buka ke ya bobedi ya Petros. Ntate Motaung khetlollena ye ke tshwereng e batla e fapane le ya hao bukeng ena e heke ya morao ke ya qetellong buka ke ya bobedi ya Petros Paulo ke ya bobedi temana re tlobala le some le nang le motso o robong hona le tabego tsempelo ya ka re ke ra dula tjena ditweba tse re di bonang di etsa ntho di etsang. Ntate Motaung ho bua nnete ha wa nepala mme ke tlo bua hona jwale pele re fihla nakong ya papatso ka dintho tse tweba e sa di bua buka ke ya bobedi ya Petros. ba ba tshepisa tokololo a the bona ke bahlanka ba ho bona. Ntate Motaung e qale wa tsa se ka jwale ka ingolla jwale Momamedi ko Petros wa bobedi 2 e re ba ba tshepisa tokololo Ntate Motaung a the bona ke bahlanka ba ho bona. Ntate Motaung ke yona taba e re ne re bua yena ya hore nako tse ding yona katse ena hantle ena le appetite ya tweba. Maine Petros o bua ka ntho yana le ntho la Modimo le re ba ba tshepisa tokololo. Ntate Motaung ke tla haufinyana ba hlomphehi ke tla haufinyana re ba tshepisitse tokololo. Ntate Motaung hopola mohlang re neng re eme moteoloa re lo kgetha ra tshepiswa tokololo le ntho la Modimo le halalelang ha ke na ho le loba le bua ka ntho yana le re ba ba tshepisa tokololo a thebona ke bahlanka ba o bona. Ntate Motaung se bona kaofela momamedi ke kopa o utlware ya tla o kgoba empa re bua ka taba ya tweba hantle re bua ka taba ya tweba le mmutlanyana momamedi o ska ba wa enka personally yena ke ya mmutlanyana. Ntate Motaung Petros ore re tshepisitswe tokololo o tsho jwalo Afrika ena kaofela moruti maine tokoloho kelello batho ba ile ba tshepiswa tokololo Afrika tokoloho moruo ke letsatsi la Afrika lena tokoloho naheng kapa mobu ba tshepiswa yona tokololo ena. tokoloho hore Ntate Motaung jwale re tla ba le tekatekano a ko bone ho jwang Afrika bona dintwa tse leng teng khare ho Afrika. Ntate maine jwalo ka ha ho bua mona ho Petros ke itse ho wena mo batho ba llang ka bofutsaneng Malawi, Niger, Madagascar, Central Republic of Africa, bo DRC, bo Chad, bo Liberia. Batho ba lla mono ba lla ka bofutsana bo bokana. Hona le moetapele ya leng mane Tanzania mo Ntate Thabo Mbeki a neng a tshwere dithuto tse matla o re ho neneng re bua re ntse re bua le ka jeno empa bofutsana bo ntse o re ha re khone lo connecta ka difofane ha isale re bua re tla etsa a re buile man ha e butswe pizza ena ha ona ntho e lokang dintwa di ntse di le teng. Afrika ile a tshepiswa tokololo nna ka nnete tokololo e santsane le teng Afrika utlwa mona Ntate Motaung utlwa Petros rona re ntse re tshwere ena ya tweba momamedi jolo ka Ntate Motaung a bua lengolo le re
Ha, re ba tshepisitse tokoloho le a tshwarang. ska ra ya kwana le kwana Afrika dintwa ke tsa eng Hobaneng ho lwanwa Afrika? ho tsekwang mme batho ba lemalang batho ba shwang ke rona ba senang le letho le tokoloho e soka ba le tlisa Ke dithunya tsa eng tse kana-kana? ntate Motaung ke diqhomane tsa eng Tse ke kana-kana. dipuisano tsa eng hore ntate Motaung o tla fa moruti maine dibetsa hore moruti maine ntate Motaung Ke rona ka bo rona Jakobo jalo wa re botsa bane Petros o kata hore ho rona re ba tshepisitse tokoloho ntate Motaung a gore nke ke eme mona ke le ka utlwa nkgono e mong lenaneng la rona la matshoga a bua mantswe yana re ba itse ba tlotlang a ela ntlo Hey, ha e sa le ba tshela fela ka mutlo. o ile mo utlwa ntate Motaung Eh. a ba bua ntho e bohloko a re ha ba lenke letlereleng la bona Ah, potso ke ena moruti maine re ba tshepisitse tokoloho moruo kelello mobu re mobu tla kgutlela ho bona dinthong tse ngata oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes. Oh yes. Maine? ntate Motaung jale re ya bukeng ya Jakobo ke itse wa phahama Re buka ya ama Jakobo dintweng tsena emahanyane re ama benkeleng. Oh, ke morena makgona tsohle mora Maine. Nna kwa ke ha o metsotso 25 ka mora hora ya 10 dikgoro buleha kgaugelo ke kana tsama mora Maine. Palama. Motaung e re ha dikgoro di buleha Ha Maine. ke ntse ke fumana melaetsa e mengata Hi man. e reng re qala ho utlwa temana ena ya Habakuke Ha, le yena ya Petros di ne di patehile ha re di tsebe. ntate Motaung Molao robetse. molao robetse Molao robetse. hape re tshepisitse tokoloho Tshepisi. empa rona ha re etse tsa tokoloho Yes sir. ntate Motaung metsotsong ena e setseng sebete seo tadi ne bua ka sona Ha, Maine. le dintho tseo tadi e di buileng Yey. ke kopa ho bolela re hona le seboko se patehileng ho toena momamedi ska ba wa lahleha tloho hona jwale re ntse re le lenaneo la makgulong e bua tjena Oh yes. ha o utlwa sebete sena se kwahetse peine ya Tweba e nang le yona Hey. potso tse kenang le tsona ho Tweba ke tsena re tseba ho kwala lenaneo la makgulong Botsa Maine. Tweba e re ke go botsa potso ke ena Tweba na o na le ntlo ya hao mo o dulang ho yona Ha. o sona le title deed ya ntlo ya o dulang ho yona ntate Motaung ke a tseba ke hata dikonopo tse ding Botsa. Tweba o dula ha mang O dula ha mang? Tweba na o na le sebaka se o dulang ho sona sa hao Tweba. Tweba re bua le wena Yes. ntate Motaung ke seboko seo Tweba e nang le sona ho bua nnete le ha e ja mahinya ha ena mo e dulang teng ntse batla mo e ka dulang teng ya re mona ke ha Tweba ntse batla mo e ka ya sunyang hlooho teng ya re mona ke ha Tweba potso ya ngokela dijo tseo di jang Tweba Ah, ha wa re bolella hore na o sebetsa mosebetsi o jwang a wa re jwetsa Tweba. ha wa re bolella na o sebetsa ho kae Ai, hai. empa o phela re a utlwa wa phela Hallelujah. monono re a o bona monaiso wa tleng Ai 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 ai. empa ha wa re tolokella ha o bua le mmutla hore o sebetsa kae Yes. o sebetsa eng ntate Motaung dipotso tsena nka ya ho tse ding hape tse ngata Oh, yeah. empa ke dipotso ke seboko seo tadi na le sona ha Afrika re keteka letsatsi lena ya ipotsa re nna jwale Na. nna ke tla bana le mo ke dulang teng ne ebe ke tla fumana mosebetsi ntate Motaung re ne re bua le wena naneong lena hore dipalopalo tsa batjha tse sa sebetseng Oh, Maine. di ngata hakaka mme ke peine kapa bohloko ba o Tweba e nang le bona qetellong ntate Motaung qetellong Ngurutwa ha o ka wa ya leqhepeng la 954 954. a re fihla ho 954
Ntate Motaung ke lenaneo la makgulong re rometswe ke Modimo. 954. Ke kopa re shebe hona bukeng ya bobedi ya Bathesalonika ke epistolo ya Paulusi ho Bathesalonika kgaolong ya bobedi 954. 954 Ke ho yona kgaolong ya bobedi temaneng ya bosupa ntate wa ka. ebe se bua mantswe ya mahereng hobane sephiri sa bokgopo se sebetseha. Ha o bona tweba yena iphelela ntho e yona e batlang. Ha o bona tweba yena e le tjena ntate Motaung sephiri sa bokgopo se sebetseha hobane ntate Motaung re dutse hodima qhomane ya ka phatlohang. Ha ona motse ntate Motaung ne ke tswile ha hona motse o sa sopoleng ka dithethefatsi. Ai ke bothata. Ha hona motse o batjha ba bona o bona nkang botjha ba bona bo se bo fedile. Ntate Motaung ka lebaka lena la bokgopo bo re bo bonang hobane molao. Oh Robert. Ntate ka lebitso la Morena Jesu. Molao Robert. Modimo wa ka re hlolehile ke lenaneo la makgulong. Amen. Ha wena o buile ntate hore molao o robetse. O kgalehile. Ha wena o buile Modimo wa ka Ai hore molao ha o sebetse ka tsela o tshwanetseng o sebetse. Ha wena o buile yes. o itse re ba tshepisitse tokoloho. Ai Ha wena o buile ntate re ametse. ai Re utlwile pelo tsa rona re utlwile ntate. Ha re tloha mona jale re a itekola re a fetoha re etsa ka tsela eo re tshwanetseng re etse ka yona. Re phamisa boholo ba hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Ebeka di khoro jolo ka moradi ya kekana buile di ka buleha. Ntate Motaung. Moruti maina ke tsebe ke reng ho wena. Woo! O ra una motse o sa sokoleng ke dithethefatsi. Ntate Motaung. Ha una motse o sa leng ke dithethefatsi. Ha una motse o sa theole meokgo ke dithethefatsi. Le botawa. Sure. Dithethefatsi le botawa. Bana ba rona ba kene dithethefatsi. Bana ba rona ba kene ba shwa ba kula ke dithethefatsi. Yo. Afrika o ya kae? Ebe ka mo mamedi di khoro di ka buleha. Ntate Motaung. Tsohle tsa tsama hantle Afrika. Ke o leboha. Re fe Modimo sebaka se mosebetsi. Amen. Ai. Na le mobea holo moramaino. Na le mobe Afrika re buile. Ebe ka re meketeng le meketsaneng ho ka balwa ditemana tsena tsa balwa ba etapele ba Afrika, Cape to Cairo. Amen. Re ko fe tshebeletso ya hoseng hona.